Nollywood actor cum producer Yemi Fabiyi wife don carry cry go Gistlover inbox. My correct correct people dem, how una dey? Alright, so today tori na about Nollywood actor cum producer wey dem dey call am say Yomi Fabiyi. No be small thing o, my correct correct people dem, una know na how e been shele. The person wey been dey, you know, support Baba Ijesha, wey many people dey drag am, e no even be am like anything and all that. So, yeah, im marriage don kick bucket. Im first marriage kick bucket to this oyibo woman, you know, and then im own second marriage again don follow kick bucket. Wetin be the cause? Dem say carry John Thomas for trail. Say im own acting, actressing, producer, production wey e dey do, e say na to dey sample o, sample ladies puna o before e give dem role o. Ah, na wa o, na wa o. Now I don see why im bin dey support Baba Ijesha. I no surprise o. I no surprise say see wetin I dey hear about am. No, no, I no surprise. I no surprise at all, at all. Alright, so my correct correct people dem, without wasting much of your precious time, make I read wetin Gistlover talk. Because Gistlover don come out o, say see me see wahala. Me wey I exposition this thing that time, dem come out come dey do damage control. Now na dem don carry cry come my inbox, come dey cry me a river. Wahala no too much like this. Alright, so ladies and gentlemen, make I read am for una. Actor Yomi Fabiyi marriage falls up after the third time. Hello, twe twe. If I talk, dem no go allow me talk o. Gistlover na lie, yeah, yeah. They still posted each other. This blog is toxic, yeah, yeah. Toxic una papa there. Well, Yomi don finally pack out of the house for him wife o. Dem don drag each other to court o. I talk am that day, una no allow me talk. Even the wife swear for me. Na orotani ki baba nagbo. Oba ló máa parí o. Talk wey we say make Oba no hear, na Oba go settle am. Where I for know say e don red, say the babe no fit endure again, na when I see her for comment section. What again on here? Na Yomi Ikebe super wife be this ke? I know say the matter don red. I sha waka pass as the matter come serious, na so she land inside my DM o. Shey kò sí wetin happen again? Shebi you and your husband don abuse me. Na so she begin cry say Yemi don pack comot for house, come drag am go court again. Dear Yomi, you are not what you preach. Young girls will come to you to add, instead na prick you go dey offer dem. It's safe to say Yomi practice X for roles because this Grace girl was his student. Before we know it, Oga knack am belle. Na wetin cause fighting between Mobimpe and Yomi till today be that. Yomi prick no dey stay one place. In as much as I no support the wife too, because na wetin she find she see. Yomi should stop intimidating her with court. Abi make I no put mouth, Gistlover Nation, because na like this we put mouth for Precious matter before she go back to dey play love with FFK. Anywhere belle face na front. Dear Yomi, stop knacking all the girls under you and be doing yeye activists online. Take your prick. I come in peace. Sweep to read all the evidence attached. I go Orobo Onibawa o. Wahala no too much like this? im first wife im be oyibo o. After all this laughy laughy for their marriage day, marriage still kick bucket. See this other of im wife too wey marriage just kick bucket. See their adorable marriage photo, abi na occasion dey go. So as they just dey shine teeth, two of them. Na wow. Ah, well, my correct correct people dem, personally, I no dey surprised because person wey go come out, come dey support wetin Baba Ijesha do, know say na the same thing wey im go do, or na the same thing wey him dey practice. Wetin dem talk about birds of the same feathers again? They say birds of the same feathers, they flocks together. Alright, so make we see wetin the wife carry go Gistlover DM, go cry cry for her. He say, "Oba," come put emoji wey dey cry. Then Gistlover say, "How far?" Then she come say, "I'm not just good, things are not working. I already planned moving out." Then Gistlover say, "Kí ló tún ṣẹlẹ̀? Why?" Then she come say, "I just realized that Yomi really used me. He doesn't even care. He is even around to pack his things. I just want to face my life and my future right now. People warned me." Na im Gistlover say, "God, he is leaving the house?" Na im she say, "Yes. I just wish I can just go far away, probably Imo. That's where most of my family are, but I still want my acting career to come to pass. I don't want just want to slack just because of this." Because he really facing a lot, but he is making it look like I am the troublemaker due to the way I handle it when it starts. I don't know why men do this, sha. Probably because he feels I love him. But please, I want it private for now. Oba, I just dey do like mumu cause of the love I have for him. Which love? Come off it. My guy, na wetin you sef go chop you find go there now. You wanted fame at all costs, and na prick im give you. Same way he treated Mobimpe before that one say no. Gistlover come say, "It's really sad. So, so sad." And she come say, "I don't even know what to do. The worst thing is that he will even be the one to first doing eye service as if na me dey find him trouble. He knows how to package his words to people for him to be believed." Gistlover say, "If you leave, what happens to your son?" She say, "We already went to court." Na im Gistlover come say, "You are too young to be used. You are in an unhappy marriage yet protecting your abuser. Na ment or malaria? He kept telling you to do damage control. You sef dey do am. Who is fooling who?" Na im she come say, "That's what saddens my heart." Na im Gistlover come say, "How long do you all continue this way?" That time wey Gistlover come give hint say their marriage don kick bucket, whether they face challenges o, na so they begin to dey do damage control o, come dey snap picture together, be na old picture they carry post o, come dey do like say they dey pepper Gistlover. See am now. You see am, and na so some people dey do. When you advise them, say, "Ah, this place where you dey no good, this one, that one," make you no come kpai before your time, e go be like say you be enemy of progression. You no want make they dey husband house. Toh, it's well. Alright, so my correct correct people dem, make we see wetin country people dey talk about this very Matthias. First person here say, "Person wey go open eye marry someone like Yomi Fabiyi for us, hello, you no like long life." Then the second say, "Straight bullet meet Mobimpe." Then the third say, "Let her bear the brunt, jare, Oba. Shebi she thinks she's outsmart other student ni." Grace of Adeyemi College turn rock laugh first lady. Another person say, "Na dem sabi. Oba, abeg leave her make she suffer small. More lessons, look before you leap. When she dey enjoy, she no call also. Make she suffer am small." Then the last person here say, "Stray bullet still go meet Mobimpe for Nike house." Ah, the way marriages dey take end these days, the thing dey wonder me o, honestly. Wetin the married people dem dey show the singlet people? Wetin married people dey show the singlet? Hey, wahala no too much like this. That's why you see me say I no blame anybody wey say I no wan marry o. Because if you dey see wetin dey happen, e come be like say, ah, to marry just be like say you dey sign sufferness or you dey sign any kind contract. With pains, with so much, omo, na wow. Well, I no blame them. Anybody wey say no go marry, I no blame am. The only thing, if the person go lock him puna. Yes o, lock puna. No be say you go say you no go marry, then you go carry puna for tray. They still dey go dey present am to people husbands. All right, so now thank you for watching. Una say beauty, una bye.